ذكر وموعظة ونور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. Musolman bái boináin ól, Allah tabaraka wa taalaye Allar adoijja bonda ókkolore khitab gorer. Allar adoijja bonda hoile mumin ókkol, morot fuain, maiyafuain, zedúnottu iman asé, iín óilde Allar khas bonda, Allar adoijja bonda. E adoijja bonda iínore Allah tabaraka wa taalaye hámica taalim de de ki, Allaye ador gore de, muhábbot gore de, Allar adoror maze, muhábbotor maze táke de, Allar nusurot modot fa de, e halotor maze tákibolla, cóitanottú dure tákibolla. Te Allah tabaraka wa taalaye añárare hondilla adoijja khitab loiyaré añárare taalim dedde, cóitanor fisali no foijjó, cóitanor zalor maze no baijjó. Cóitane añáralla zal boiyé raikké, ki goríbolla? E zalor maze bazaiyaré añárare mas dóijje fán dóriyaré jahannamot loi zaibolla. Hétolla Allaye hoódde, imandar bonda ókkol, zedún maincé Allar uore iman ainné, Allar Kuranore biccác goijjé, nobire biccác goijjé, akérator maze jonnot jahannam iínore biccác goijjé, Allar faisalar uore razi óiye, e musolman bonda iínore Allaye, mumin bondare hoódde, لا تتبعوا خطوات الشيطان. Cóitanor zalor maze no baziyo, cóitanor zalot bazile hámaha jahannamor rasta dórai dibo. ومن يتبع خطوات الشيطان. Cóitanor rasta íba dóijje de óile, cóitanor dúkar maze foijje de óile, cóitanor maza miçar maze foijje de óile, cóitane ziyán hoó yían dóijje de óile, ehón tuñí cóitanor gulam boni giyó goi. Cóitanor gulam boni giyó goi, héttun súri ai no faribá toratori. Cóitanor dúkattún, cóitanor hotáttun, cóitanor miçáttun, mozattún tuñí hári ai no faribá. Zettór maze hári ai no faribá, cóitane tuáñre berai felaiyé, zalor maze golai felaiyé, ehón ki hoibó? Bura hamor hókum goríbo. فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. Tóile ehón cóitanor zettór maze tuñí gulam boni giyó goi, cóitane tuáñre bura hamor order goríbo, bura ham dahái dibo. Cóitanor zalor maze bazi giyó goi de óile, e cóitane tuáñre zena goitté hoibo, lewatot goitté hoibo, suri goitté hoibo, dhaháñti goitté hoibo, misá hotá hoitó hoibo, gibot goitté hoibo, zedún hóraf ham Allah tabaraka wa taala no goitté hoiye, iín cóitane tuáñre goitté hoibo. Kiyólla? Cóitane zettór maze jonnotottún Allah íbare niyalai diyé, íbaye ze manúicor zoriya niyalai diyé, hé maincór fuain céinlare jahannamot golibo buli wada goijjé. Buijjó né? Tóile añára Adom alaihissalatu wassalamor fuain ókkol, añárare e cóitane jahannamot loi zaibolla kucíc gorér. Yián to añára beggúne zani, mumin bonda ókkol beggúne zane, beggúnottu hóbor asé. Cóitan íba añárar ducmon, añárar bafdada dinna ducmon. Íbaye ducmoni loiyaré gúribo, íbaye de asé batel ham ókkolore háñze háñze añárar muúntu fisóttu sairó dhákottu aníbo, añárare ki goríbolla, zalor maze bazaiyaré jahannamot loi zaibolla. Tóile ó báiyain, onora ekkána báfi só sai. Manúic ókkol zedún hóraf hamor maze foóñiccé, zedún manúic ókkol lewatot foóñiccé, zenat foóñiccé, e manúic iíne dhairek foila cúrur maze no foóñse. Ki goijjé? Cóitanor hutuwat ókkol, cóitanor rasta ekkán, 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 íbaye ki gorá cúru goijjé? Tai gorá cúru goijjé, ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, cóitanor rasta, cóitanor ettiba, cóitanor hotá, ekkán baade ekkán fúnti fúnti, íba hoddúrot foóñiccé goi, cóitanor gulam boni giyé goi. Zettór maze cóitanor gulam boni giyé goi, cóitane hoódde, "Yián gor, yián gor, yián gor, yián gor." Añára cóitanor fisali foriyaré hínor maze fori zaiyum goi. Ó adoror bái boináin ól, cóitanor fisali no foijjó, cóitanor zaloré bicí duróttu dekó. E cóitanor zalor mazé bazibólla kucíc no goijjó. Cóitanor zalot baijjó de óile duniyair mazé becá bicí hóraf kamor mazé tuáñre felaibó. Hóraf kamor notija ki óibo? Manúic ókkolor muúntu honó izzot duniyair mazé no faiba. Maincé tuáñre biccác no goríbo, maincé tuáñre bála nozor loi no saibó, manúic ókkole tuáñre bála mojlisor mazé no boá goráibo. Tuñí honó mojlisor mazé gelé yó tuáñttu muk luwai táa foribó, maincóre muk dahái no faribá, maincór muúntu gal kúli hotá hoói no faribá. Nizor izzot fana goijjó, nizor maa bafor izzot fana goijjó, nizor guccí beradoror izzot fana goijjó, decór bodnami goijjó. Hétolla adoror bái boináin ól, cóitanor zalor mazé no baziyó. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. Allah tabaraka wa taala zaré basaibó, íba basi faribó de, zetararé Allaye no basaibó, ítara basi no faribá. Tóile añárattú ki gorá foribó? Hámica Allattú maga foribó. Ó Allah, zeto kisímma burai asé, beggúnottú añáráre basó. Ebadotor moza añárar dilor maze do, bála hamor moza añárar dilor maze do, añáráre hedayetor uore rakó. Hámica ki gorá foribó? Allattú hedayet maga foribó. Allaye bála ham goittó hoiyé de ín gorát táka foribó. Allah tabaraka wa taala beca beci añárar hotá fúner, añára ziín gorí ín beggúnoré zane. Tóile báiyain, yiántu ekkán hotá hoó forer. Beci báiyain de, beci maincé sual gorer de. Ehón añárar manúic ókkol zettór mazé dec sára ói giyé goi, manúic ókkol zetaráttu maiyafuain asé, itará maiyafuain ín hoçé eribó, itaráttu beca beci bór ói giyé goi. Itará hábar fán, itará lobar fán, itará beggún de asé, hottú aner fán, héndilla abasta ói giyé goi. Honó ek surote ar zonoré di félaibolla héndilla kucíc ói giyé goi. Tóile keén óiye? Telifónor uore biya ói giyé, ói zar gorer, telifónor uore hítba der, telifónor uore bou sar. Yar baade kessú thiañ diyé, nizor cúndor cúndor maiyafuain ókkol ín ar zonor hawala goijjé, dine raite video call gorí gorí hotá hoór, telifón gorí gorí hotá hoór. Baade héçe sára sári ói zar goi. E dine raite hotár mazé fori giyé goi, la hawla wala quwwata illa billah, miça miça hotá hoór. Ite ar decót, ibá ar decót. La hawla wala quwwata illa billah. E miça miça hotá hoói hoói, uitaró yó biyaram tuler, nize yó biyaramot fori zar goi. Uite óre zeçé asé héçe hóraf kamor mazé fori zar goi, maiyafua zeçé asé héçe ibá yó hóraf kamor mazé fori zar goi. Allaye Kuranor mazé ki hoiyé, فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Allaye añáráre cíkai diyé, honó maiyafuar loi hotábattára hoó foredde óile, ó maiyafua, tuñí miça hotá no hoiyó. Miça hotá no hoiyó, kiyólla, e morotfuaindór kolbor mazé biyaram farai zaibou goi, e biyaram ibár zoriya hóraf kamor mazé fori zaibou goi. Tóile uggúa maiyafuaré hítba diyó, ibá bou saiyó, ekkána gorí zorurotolla hotá hoó foredde óile hoó na. Dine raite hotá hoói hoói, dine raite hotá hoói hoói, maiyafua yó mosibotot fori zar goi, tuñí yó mosibotot fori zar goi, tuáñr okto yó zar goi, maiyafuar okto yó zar goi, tuáñr foicá yó zar goi. Yar baade arekkán biyaram. Añárar maiyafuain ókkolore manúic ókkole di féladde hoçé, buçot gorí, buçor mazé buç salat dibo honnúa mok, buç salat din honnúa hóraf hóraf manúic ókkol. E maiyafuainore tuli dibar cómot ze aró hóbor fúna zadde, Allahul musta'an. Maiyafuainore bóle fuain no de dabai mariyaré buçor mazé tuli der. Aijjó uggúa biyáta maiyafua, aijjó zamaille dola no, ibáre tuñí kiyólla fuain no de dabai mari tuli dor. Tóile tuáñrttu yakin asé, tuáñr maiyafua ibá buçor mazé honó ekkán zadde zagar mazé hámaha hórafor mazé fori zaibou goi. Fuain cóin no fán. Ín Allaye no zane? Ín Allaye hoi no fare? Endilla hóraf kamor mazé taawun goródde Allaye, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Endilla hóraf kamor mazé tuñí sáñt diyaré, yar baade abbar cánti soódde, kamiyabi soódde. Hodún maiyafuain ókkol hóraf zagar mazé fori giyé goi, nizor baf maiye hawala goijjé dé, nizor murubbiye hawala gorí diyé dé. La hawla wala quwwata illa billah. Ó báiyain, duniyair mazé sair dinna cántilla buli, sair dinna foicálla buli, are baár decór foicálla buli, nizor fuain cóindore, maiyafuaindore ar zonore hawala gorí, mogor zoriya, dháñçor zoriya, suror zoriya, íba zibáre zamai hoó, héçe foóñsaito soódde. Allattú keéngorí háriba? Duniyair mazé keéngorí izzot faiba? Duniyair mazé tuáñr muk haré dehái faribá? Ikhwani, beci lamba hotá. Allaye beggúnore basók, onora icára goillé buzó to. Beci maincé endilla hamor mazé fori giyé goi, bála manúic accíl, endilla hamor mazé foriyaré, Íbar bodnam ói giyé goi. Zer fuain bála accíl, maa bafe háwala gorí hóraf maze fori giyé goi. Allah beggúnore basók. Morot fuaindoró basók, maiyafuaindoró basók. Añárar murubbi ókkol zin endilla ham gorér, Allah ítararó basók. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق.